Hrơi anai hrơi Khua tal năm thŭn C. Hră hiăp Khua Yang Adai Yôhan 14, mă mơ̆ng glông 23 truh glông 29. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Yôhan čih. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hlơi khăp kơ Kâo, amra djă hiăp Kâo. Hăng Ama Kâo amra khăp kơ ñu, hăng ƀing gơmơi amra nao pơ ñu, ngă anih dŏ hăng ñu. Hlơi ƀu khăp ôh kơ Kâo, ƀu djă hiăp Kâo ôh. Hăng hiăp gih hmư̆ anai ƀu djơ̆ mơ̆ng Kâo ôh, samơ̆ mơ̆ng Ama pô pơđar laih Kâo. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, kơplah Kâo ăt dŏ tŏng krah ƀing gih. Samơ̆ Pô Pơgang, Pô Jua Adai, Ama amra pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo, Pô anŭn amra pơtô kơ gih djŏp mơta. Amra pơhơdơr glaĭ kơ gih djŏp tơlơi Kâo laĭ laih kơ gih. Kâo pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo ƀu brơi ôh kar hăng lŏn tơnah brơi. Pran jua gih anăm pơngơ̆t pơngañ, anăm huĭ ôh. Ƀing gih hmư̆ laih Kâo laĭ kơ ƀing gih: Kâo nao hăng Kâo amra rai pơ gih, lă gih khăp kơ Kâo. Gih klâo hơ̆k laih yua kơ Kâo nao pơ Ama, yua kơ Ama phrâo hơ̆k kơ Kâo. Anŭn ră anai Kâo laĭ laih kơ gih, hlâo kơ anŏ anŭn jing, kiăng kơ lơ̆m gơ̆ jing gih đaŏ gưt. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp. Tơhmư̆ rơđah laih Yôhan čih glaĭ dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ta. Rơđah đŏm yơh: Hlơi khăp kơ Kâo amra djă hiăp Kâo, hăng Ama Kâo amra khăp kơ ñu. Pran jua ta hmâo Ama Khua Yang, ta mơak kơ mă, rơnŭk rơnua kơ mă, amăng drơi jăn, amăng pran jua, amăng sang anŏ ta. Rĭm hrơi rĭm mông ta hmâo Khua Yang dŏ tŏm drơi jăn ta. Hlơi khăp kơ Ñu, ta djă hiăp Ñu, hăng hơdip ngă tui, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, rơnŭk rơnua amăng đeh asar, rơnŭk rơnua amăng lŏn tơnah mơnuih. Yua kơ ană mơnuih ta hơdip lŏn tơnah anai, kiăng jai đôč, mơ̆ng anai yua ôh. Pơdrŏng, tui, thâo bơ̆ yŏng ta khĕk khŏk, amra rơngiă hĭ, sa ta ĕp bĕ, čang rơmang bĕ, pran jua ta, tui kar Ama Adai dih, tơdah rơnŭk rơnua, lŏng lar kơ ană mơnuih ta. Yua Ama Adai Khua Yang brơi laih kơ ta Jua Adai. Jua yơh dŏ tŏm ta, git gai, djŏp lăm ta nao, djŏp lăm ta dŏ, hmâo Jua Adai dŏ tŏm ta. Krong brơi tơlơi bơngač, krong brơi tơlơi hiam, tơlơi klă, tơlơi tơpă sĭt, ană mơnuih ta. Ta hơđong, ta hmâo pran jua Khua Yang dŏ tŏm ta. Ană mơnuih ta tơhmâo ôh Khua Yang, amra răm rai, amra bŭ brek hĭ, mơ̆ng anŏ yua ôh. Rơkâo bĕ, bĕ amai ta, tŭ bĕ, nao bĕ ta pơ Khua Yang Adai, kiăng kơ Khua Yang dŏ tŏm ta, wai lăng ta. Samơ̆ thâo mơ̆n ană mơnuih ta, ƀah mlư, tŭ rơmon, ƀu gôp găl ôh, krao mlŏ đeh asar. Samơ̆ rơkâo mơ̆n, rơkâo mơ̆n amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep, iâu laĭ gum brơi kơ ta đa, kiăng kơ ta hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt nik, hmâo pran jua djă kơjăp Khua Yang. Anŭn ta, anŭn yơh ta hmâo pran jua rơnŭk rơnua, amăng drơi jăn, amăng pran jua ta. Bơni, amen.